Амузеи аҭааҩцәа аизара иалагахьан хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуа асасцәа ирԥыларц. Анаҩс зегьы рҿынархеит амузеи иҭаҵәахны иамаз аибашьцәа рыхьӡ зҳәо аинформациатә стендқәа рахь. Араҟа дара ирзеиҭарҳәон аибашьра иазкыз аинформациеи идырбон уи иадҳәалоу аҭыхымҭақәеи. Аҭааҩцәа рҟынтәи иаразнак иалукаауан хатә гәаԥхарала иааз, доусы аҭыхымҭақәа ианрыхәаԥшуаз аибашьра ашықәсқәа ргәаладыршәон, даҽа шьоукы секундқәак ирылагӡаны афотоҭыхымҭақәа рҟны рхаҿсахьа рыԥшаауан. Дара ирҳәон, ашықәсқәа рацәа шҵхьоугьы аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа иахьагьы ргәалашәараҿы ишыҟоу. Амузеи аҿы иқәгылоз азааҭгылон аиааира агараҿы иҳавагылаз арԥарцәа хашҭра шрықәым. Гәык-ԥсыкала ҳарзыҟоуп ҳара ҳашьцәа иҳацеибашьуаз, ҳҭоурых аҿы зышьҭра ӷәӷәаӡаны иаанзыжьыз, уи ҳара иаҳуалуп, ҳҭоурых хьчаны, ԥхьаҟатәи ирзызҳауа аҿар ирыдгаланы, убарҭгьы ишахәҭоу еиԥш, арҭ иаҳзыруз, иҳадгылаз, зшьа казҭәаз, ҳаԥсадгьыл зшьала зыԥхӡала изыхьчаз ҳашьцәа, абарҭ зегьы рдыруаны, ҳара ҳаныҟамгьы убарҭ апату ақәҵаны, ишахәҭоу еиԥш, аҳаракыра гәаҭаны, аҭоурыхқәа иргәылганы, ашәышықәсақәа иргәылганы аҭоурых еиқәдырхарц азы. Амузеи анапхгареи Аԥсны атәылахьчара аминистрреи рыбзоурала амузеи аҿы ицәырган шәҭыхымҭак инареиҳаны. Аԥсныҟа аибашьра ҳәа иааз иҭахаз аибашьцәа рхатәы маҭәахәқәеи рышәҵатәи рабџьари рҳамҭақәеи ӡырызгоз аекспозициақәа ыҟан. Убасгьы ҿыцла ицәырган Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев изкны еиҿкааз аинформациатә стенд. Леон иорден занашьоу арратә ԥырҩы аполковник Сергеи Подпругин икәакгьы еиҿкаан. Сынтәа ҩышықәсоуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҿы хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз ирызкны ацәыргақәҵақәеи аекспозициақәеи еиҿыркаауеижьҭеи. Иҳамаз аматериалқәа, афотосахьақәа, егьырҭ архивтә материалқәа абра иааганы, ҳаицхырааны абра еиҿаҳкааит. Иааиз иргәаԥхазар, абри иргәаԥханы ирыдыркылт ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ара шәымбои, архивтә материалқәа иҳамоу маҷуп. Абра амузеи аиҳабы данцәажәозгьы лҳәеит, архивтә материалқәа аҩны измоу аӡәыр ыҟазар, иҳарҭааит, иҳазнаргааит архив ашҟа, иааргааит амузеи ашҟа. Хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз ирызкыз азал хадаҿы акәын иаҳа асасцәа ахьырацәаз. Урҭ Аԥсны, Аџьынџьтәылатә еибашьра азырԥшуа архивтә материалқәа рылаԥш рыдхалон. Дара ирызкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә ахыркәшарахь ианнеи ашьҭахьгьы акыраамҭа амузеи аҿы еидтәаланы аибашьра ашықәсқәа ргәаладыршәон. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.